Инспекторъёс туннэ ужазы «Железнодорожник» нимо сад-бакчаын. Котьку сямен, бадӟым саклык гуръёслы но дыкужым сётӥсь езъёслы. Необходимо вам побелить печку. Далее я не вижу у вас притопочного листа размерами 50 на 70. Необходимо будет тоже поставить. Леонид Тугашев инспекторъёсын соглаш, уго куронъёсты быдэстыса гинэ тылпулэсь утиськыны луэ. Туннэ пырам кык корка, адӟим одӥг коркаысь то, что адямилэн гурез тӧдьы краскаен ӧй вал маллямын, сётӥм солы рекомендациос, чтоб со мед устранил данный нарушениосты. Одӥг корка многодетной семьяосы, кытын улэ многодетной семья, ми установили автономный пожарный дымовой извещатель. Данный датчик устанавливается на потолок. При попадании частиц дыма в камеру датчик начинает издавать вот такой вот пронзительный сигнал. Тылпу потэм сярысь верась извещательёсты дунтэк юнмато шаерысь трос пинал будэтӥсь вань семьяослэн коркаосазы. Со понна куриськонъёс гожтоно, пусъё спасательёс, нош рейдъёс азьланьтӥськозы на. Уго та ужлы луыса но туэ шаерын ӧжытгес пожаръёс луэмын. Но лыдпус ичи шуыны уг луы, ар кутсконысен 289 тылпуос. Котькуд пожарлэсь мугзэ шедьтыны тыршо лабораториын ужасьёс. Милям вань кык пӧртэм тылпу муг. Со аварийной режим электрооборудованиын но ку эсто гурез. Луо куинь пӧртэм аварийной режим, кудъёсыз вутто тылпул доры. Со короткое замыкание, перегрузка но бадӟым переходное сопротивление. Кыкетӥез учырез со луэ, ку гурез эсто. Солэн но вань куинь сценариез. Но адями янгышлы яке куронъёсты быдэстэмлы луыса тылпу потон учыръёс сяна, вань на юро-мокен ӝытэм учыръёс. Ӵапак та лабораториын эскеро соосты но. Ужало нимысьтыз тӥрлыкен. Со тылпу потон муг сётӥсь хими суретъёсты шараяны юрттэ. Борис Петров, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Что можно?